Santi Chakma. Sabina. Political lo patute kelate pute terang delo. Kedo-an. Kedo-an. Rat chari. Rat chari. Asong. Asong. Along. Along. Pen. Pen. JOC. JOC. Pini pen ke. Pini pen ke. Hill State. Hill State. Democratic. Democratic. Front. Front. HS. HS. DF. DF. Regional. Regional. Political. Political. Party along. Party along. Dodun thipsi. Dodun thipsi. Nedet nelongri. Nedet nelongri. Aphan. Aphan. Raikompo. Raikompo. Pusi. Pusi. Karbi Anglong. Karbi Anglong. Along. Along. Kedo-an. Kedo-an. Arat aphan. Arat aphan. Lamchak chechaksi. Lamchak chechaksi. Semedeng ponlo. Semedeng ponlo. HSDF long live. Long live, long live. HSDF long live. Long live, long live. Majong LA lapen dak Singhason homosti pen, Singhason Dhansiri. Nelitum Dhansiri lapen Lumbajong combine pen. Pini pi apotsi nelitum nangtum social media athengno nelitum arje amumang nangkepaklang nangkok ma. Halabangso alam aputhak pini nangtum Karbi Anglong arat aphan pen pini nangtum media aphan nangchopha alam aputhak ke nelitum kedamtang BJP along mass joining nelitum join lo. Lapen alam pini nangtum media athengno mate Karbi Anglong arat aphan klardak pen kachethan kachepachini kangtung aphansi neli pini nangtum aphan chiningrilo, nangchopha ponlo. Neli men Kelvin Tokbi lapen pu neli sangho atum ajo kavedo nelitum pini dak kedamtang BJP along kejoin a-leadership atum si ajo lo. Lapen nelitum a-team along, IT cell a-team along kadokave bang kep do. Si pini dak nangchetong dun kep lapu ila, ke-ongdung atum bang keso pen ajok nangchetong thek ajo lo. Sitame alanglitum tame nelitum atheklem kedam masa alanglitum ateng kam yoronpo. Pini le alangtum ateng sitame. Lasi lalo pini nelitum aphrangsi lake BJP pen nelitum kachiri an labangso alam aputhak nombor isi. Lalo lasi nelitum kopi apotsi kachiri an nangkok ma, lapen kopi akesung pen kepusi nelitum BJP along pini pen nelitum do thekthelo pu nangtum aphan rat athengno nangkachethan kangtung alamthe abang ke lahelo. Nelitum one and a half mane ningkan isi ra ipeng ongdung atum ke ningkan isi, ongdung atum ke chiklo jon phot throk lapuson ta dolo, lapen ongdung atum ke ningkan isi ra ipeng lapuson ta dak BJP along keklem atum dolo. Sitame halatum aphan pini nelitum kejoin dam, Tuliram Ronghang akehai along kejoin dam un ahut, Tuliram Ronghang akehai ambu pen kaningje kopi pima, halabangso alam aputhak pini nelitum aphan isinat pen nangpapleng avedet, lapen isinat pen nelitum aphan nangkachelang avedet. Halabangso alam aputhak pensi nelitum pini nangtum Karbi Anglong arat aphan klardak alamthe nangkachethanji aphansi nangchethalo. Lapen homosti ingkoi ra throk along nelitum APHLC pen BJP along kejoin atum aphan pini nelitum kechetheklong ateng pen pulote pini halatum aphan ajatnat akerap ta avelang. Lalo lasi penang an neli BJP dobom ahut tame ke-ongdung APHLC atum abang ke nelitum ke laso ateng pulote BJP do thekthelo, nelitum aphan, nelitum ke APHLC tame ma Congress tame kachejoinpo pu halabangso apor kaningje do. Lasi halabangso apor ahut tame neli tame kachekhang un do penang an along abang ke nelitum keklem kedam rap rap aja po do mas tame. Lasi halabangso apor ahut penang an atum pini aning duk aning oi pensi dolo, athe latum aphan BJP along pon pame lapen BJP along pajoin dam pame pini thangta akerap pipedet. Bangso alam pathaksi nelitum pini nangtum social media akorte along aphan nelitum nangkachopha ke. Ahokpet nelitum thangta akerap alo, pini BJP a-government pen nelitum APHLC a-team pen nelitum kejoin dam. Political ke tip si keklem nangle apotsi political abang ke rachari asong nang nelitum ta ihi le ihi kechere nangkok ni mati. Lapen ahok sale akimi aphan nelitum lang nangkok ni. Lasi non nelitum kadokave a-political aphan chongvailo. APHLC ta nelitum to thekthedetlo. Oh, adai bor kini ni. Lapen BJP along dunlo, BJP ta lata. Oh, inglong aso arat aphan, inglong arat aphan kelang thekji a-government kali. Lapen isi Congress along neli kecheng alam pen nelitum jer kejak ke Congress pen mati di. Congress amen pen neli jer jaklo. Amatsi neli labangso alam neli thandetpo, mo si thanpondet nangkoklo. Tame neli Congress along amen pen neli jer jaklo. Tame jong Congress aphan neli isi ningje tuk kethe tan abang ke. Neli chiklo jonni ra ibeng jer arlo dolo. Hadak neli mek kri pensi dolo. Kecho kejun akeduk pensi neli dolo. Sitame pini Congress a-party atum neliphan jer along pinda tanang chetong nang. Neli hala bang si neli koi Congress aphan nang ke, neli koi thetang bang hala. Lapen apotsi Congress along kedam ta BJP a-ot ador ateng nangkiniji. APHLC along kedam sitame, APHLC along ke neli kedamtang neli dak hotel ham to nangji. Athe election hai ta chok rem ta chok. Tame rat aphan awareness kethan ver nang. Lapen election le hai sitame abi bang lonji. Labangso alam aputhak pen apotsi neli chini-et, neli nu neli det aphi si neli Congress, BJP, APHLC chedamthuji pulote neli methang matha hala mo pen J.I. Kathar kahai kaningje ason thaksi election ke bang bompo, tame rat aphan awareness than bomji. Ante la aphi atum milo dun ke thik thik. Election hai la chok, la chok, election bang ke dam bompo. Pulo tangte pini Karbi Anglong arat aphan ke kemang, pamanghu aphan klem kedet pusi neli chun. Lasi non nelitum jasemet abang ke HSDF asong aphan nelitum kedamtang arni pen nangchingki dolo, alangtum along nelitum kevang aphan ke kam kachiro tang dolo. Lake already nelitum chingki tang HSDF along abang ke. Lasi pini nelitum HSDF along vangji lapen kevangji aphan asap apor nangji sitame pini nelitum social media athengno kami nelitum chepaklang ponlo. Non kevangji lang ephrang abang abangke HSDF asong alongsi kengkam share dunpo pusi nelitum kadokave team pen chingvailo. Lapen mass joining abangke isi apor nangkok monit nangkok hima tidik. Nelitum penang an neli rong arlo dolo. Sitame men men tong men men pusi arni sini aphi ma hopta aphi. Nelitum apor besi lapen archi pet hedungsi nelitum mass joining aphi. Lasi neli hiduksi ako alangtum aphan chingvai. Pini Diphu LA along lapen Diphu LA along lapen kalilo. 26 ta constituency along APHLC, Congress asong pen BJP along isi pon na. Labangso alam abangke neli ahokpet chuningri atum BJP atum labangke ding. Athe BJP along kejoin dam, hala labangso kejoin dam ke tangka aphan. Athe neli penang an adim neli mass joining dunlo. West Karbi Anglong neli ha Hawang pen nangcheng. Tangka do pote neliphan 2000 tangka nanglo tha. 2000 tangka nanglo tha pulo, amatsi neli 2000 tangka lo. Labangso tangka kelo pen kan neli arni angsam press meet neli chetheklong thelo. Amo Kelvin Tokbi si nelitum aphan ason son nangkethan pon nangkeja pon. Mane nelitum ke Tuliram Ronghang nangsi do thiji. Pala nang. Amatsi neliphan double stand pu mati di. Alang nang pulo. Halabangso double stand angbong pen apot ako nelitum lam cheputhulo. Amatsi double stand pute neli alangliphan kiputhi abangke alang triple stand. Kedamtang alangli ke APHLC hala Jem Hanse group abang ta alangli vice president lo. Lake neliphan Peter Tisso ke hai neliphan. Lake ne vice president lo. Laso alam aphuthak. Lasi alangli APHLC Jem Hanse a-group along dodun nang. Kedamtang alangli APHLC ta dolang, lapensi alangli BJP ta. BJP pen nonke alangli BJP aphan kopi tong ni kedok dene, kopi tong alangli BJP along keklem damde. Alangli laso alam nelitum kardom kachinine. Amatsi alangli neliphan press meet nang dolo, amatsi nelitum lam pangjarlo, ajanlo, neli 29 arni abangke Kangthilangso, dak udak Dengaon youth atum aphan neli party pidamlo. Party pidamdet pen youth atum aphan, lata BJP ahut pensi neli kachechak, BJP dobom ahut pen. Nangtum ta la-an nangchepadukdunlo apot. Ladak Birbarbok a-youth atum aphan neli party neli piji. Isi alam chak dokok amatsi neli hadak si party pidam. Amatsi neli 29 arni abang Diphu chelelo, adap neliphan Angpong Ingti Kathar atum abangsi case nangpidamlo. Alam. Si thana along case nangpidet pen neliphan adap thana nanghanglo. Nangphan ason ason. Amatsi a-proof abang hang. Lapen kopi a-case lo. Pulo marpit. Nang kachetheng kachechok. Te konta nang kachetheng kachechok ke pu alam arjulo. Amatsi police nangpulo. Lahai mo chingvai nang nangpadamlo. Amatsi nang ko lande lo alam ka. Nephan ke ne bag nangji pute neli adap kedamsi, neliphan nang bag nangji pute. Lapen aphi 12 baji neli dam. Neli case pen neli mo video isi chen si neli dolang. Oh, pada neli case pen hisap dokang lang. Lapen aphi neliphan ako thana pen neliphan phone nangkuri thulo. Lapu lilo bhai, nang ta alangphan case pidetlo. Nangphan thang a-proof ave, thang evidence ave, pin pen nangphan case nangpi thak, nangphan case pidetlo. Pulo, amatsi nelitum FIR tok pusi, laso a-case aputhak cross case pulo, alangliphan ako case chipi kang pulo. Arni kangsam abangke neliphan nanghanglo, compromise nang. Mane lahai alam political jeng kuri lap nai. Pulo mati. To, pulo neli ke ahok, neli thangta neli dai ave. BJP along do ta neli, Tuliram Ronghang aphan kehai aphan neli, kipu ta kipu ta neli thangta ave. Pothe nelitum haso tu pe iti isi atim nang chingvailo, kereng aphan alangliphan chorhang sinang. Langve. Lasi neliphan, arni kangsam neliphan, compromise a-case aputhak laso alam aputhak neliphan nanghanglo, neli ke lapu ta chinidetlo, amatsi damlo. Anke neliphan, laso neli nang arrest ve. Lapen neli along ukil bai nangdunlo. Ukil atum ta neli case nangchinidunde si. Kopi aputhak nangphan arrest, thana asor pusi aphan karjon ta thak ke. Kopi a-case aphan nangphan. Arrest re pulo, puthiplo mati. Arrest re pulo, nangtum pina adap chevanglo, nangtum party chevanglo, pina adap alangliphan chepon nang, vesan dak padun nang. Apa dokoklo. Adap abang neliphan hili amu nang dai ko. Amatsi labangso hili amu ke, konat pensi vanlo, neli si karjulo latum aphan. Amatsi alangliphan nangthak ke thedala. Political ke tip si keklem nanglelo apotsi. Political abang ke rachari asong nang nelitum ta ihi le ihi cherin nangkok ni mati. Lapen ahok sale akimi aphan nelitum lang nangkok ni. Lasi non nelitum kadokave a-political aphan chongvailo. APHLC ta nelitum to thekthedetlo. Oh, adai bor kini neli. Lapen BJP along dunlo, BJP ta lata. Oh, inglong aso arat aphan, inglong arat aphan kelang thekji a-government kalidetlo. Lapen isi Congress along neli kecheng alam pen nelitum jer kejang ke Congress pen mati di. Congress amen pen neli jer janglo. Amatsi neli labangso alam neli thandetpo, mo si than mo neli pulo. Tame neli Congress along amen pen neli jer janglo. Tame jong Congress aphan neli isi ningje duk kethe tan abang ke. Neli chiklo jonni rai beng jer arlo dolo. Hadak neli mek thik pensi dolo. Kecho kejun akeduk pensi neli dolo. Sitame pini Congress a-party atum neliphan jer along pinda tanang chetong nang. Neli hala bang si neli koi Congress aphan bang ke, neli koi thetang bang hala. Lapen apotsi Congress along kedam ta BJP a-ot ador ateng nangkiniji. APHLC along kedam sitame, APHLC along ke neli kedamtang neli dak hotel ham to neli. Athe election hai ta chok rem ta chok. Tame rat aphan awareness kethan biar nang. Lapen election le hai sitame abi bang lonji. Labangso alam aputhak pen apotsi neli chini-et, neli ning nu neli det aphi si neli Congress, BJP, APHLC chedamthuji pulote neli methang mata hala mo pen J.I. Kathar kahai kaningje ason thaksi election ke bang dambompo, tame rat aphan ke awareness thanbom. Ante la aphi aphi atum milo dun ke thik ke. Dei, election hai la chok, hai la chok, election dun ke dambompo. Pulo tangte pini Karbi Anglong arat aphan ke kemang pamanghu aphan ke klem kedat te pusi neli chun. Lasi non nelitum jasemet abang ke HSDF asong aphan nelitum kedamtang arni pen nangchingki dolo, alangtum along nelitum kevang aphan ke kam kachirot tang dolo. Lake already nelitum chingki tang HSDF along abang ke. Lasi pini nelitum HSDF along vangji lapen kevangji aphan asap apor nangji sitame pini nelitum social media athengno kami nelitum chepaklang ponlo. Non kevangjilang ephrang abang abangke HSDF asong alongsi kengkam share dunpo pusi nelitum kadokave tin pen chingvailo. Lapen mass joining abangke isi apor nangkok monit nangkok hima didi. Nelitum penang an neli rong arlo dolo. Sitame men men tong men men pusi arni sini aphi ma hopta dak aphi. Nelitum apor besi lapen archi pet hedungsi nelitum mass joining aphi. Lasi neli kijutsi ako alangtum aphan chingvai. Pini Diphu LA along lapen Diphu LA along lapen kalilo. 26 ta constituency along APHLC, Congress asong pen BJP along isi ko na. Labangso alam abangke neli ahok chunuri atum BJP atum labang ke dingsi. Athe BJP along kejoin dam, hala labangso kejoin dam ke tangka aphan. Athe neli penang an adim neli mass joining dunlo. West Karbi Anglong neli ha Hawang pen nangcheng mass joining nangcheng dun. Aphai bang an pini la BJP along Pini dak kachari an kadokave ke nelitum leadership. 28 plus. 28 plus aru 14. 28 plus 14 ponpo. 42 jon. Kadokave kebra ini. Success, success. 35. Oh, 35. Oh, 35. 49. 49. Bang phlikep ra sirkep. Pini nelitum Dhansiri lapen Lumbajong combine. Nelitum kedamtang penang an atum Congress along kedunji angring kedo atum ta dolo, pini puni kedo atum penang an dolo. Tapi nelitum apor ateng pen mo angkleng isi kam klem nang pu nelitum kachingvai pen atengsi pini nelitum isi a-team pen nelitum nahok a-party le damji sitame puthot kengkam chair pu nang pusi nelitum alang pen chingvailo. Lasi nelitum pini BJP pen kachari an alam aputhak abangke lahenlo je nelitum aphan pini sitame nelitum kereng ya sai thangta avedet ajoine si nelitum BJP pen chonam kok. Kedamtang apor social media along thekponlonglo nangliphan jail nangkethappo aputhak. Hadak ketheklonglo Tuliram Ronghang si, Tuliram Ronghang aphan, Tuliram Ronghang si nangliphan jail nangkethappo laso aputhak nangli de bang aputhak si. Oh, laso alam abang nangtum nangkarju bek senlo. Je neliphan jail nangthaplo, jail nangkethap alam aputhak ke lalo. Kechengsi abangke ahokpet alam abangke lam ta pathu tile nai. Ahok alam si ningjepon nangji. Neli kaningje dam, neli keklem kedam, nelitum a-team do. Bang kep a-team atum la nelitum IT cell along BJP along pangtangkring lapen kaiketa social media nelitum active voi atum saidelo. Labang laso aputhak ko nelitum isi a-team pen chingvaisi Tuliram Ronghang kehai aphan, CM sir aphan itum klem ya ta klemlo, dam ya ta damlo pusi non abang nelitum ta kereng ya avarsai chohang sinang pusi nelitum kereng ya avarsai chohanglo langphan. Lasi halabangso kereng ya avarsai abang nelitum aphan football pathu ason, game kepathu ason si inang turphit, inang turphit. Ili pu chingki lote halaphan, hapu chingki te halaphan. Lapu an aphan nelitum aphan achiklo achiklo lasonsi ihi nangturphit, ihi nangturphit lo. Lasi neliphan jail nangkethap alam athak abangke halabangso pen neli pulo. Isi neliphan nelitum aphan isi a-game nangpathudet ajoine amatsi nelitum ning che-oi si. Karbi Anglong arat aphan neli ke isi kepachini kangtung lapen kachini kangtung abang. Isi alam majok a-political arat chari aso ma. Jail kachebeng, jail kachethap aret. Nanghem vangthu, nanghem vang nangphri pun punji. La kachethek kachethap ke lake, politics ke lake chokche. Ma pusi neli matha dam. Lasi laso alam aputhak apot ke, lasi abang ke neli methang ningduk lo. Athe monit aphan kawina akam ke, lake majok a-political aso mo, government nangchari sitame, labang nanghem ke lake. Neli jasemet pen neli social media pen. Sa nangli mo pulo, a-party. Suri dang kechak ke, isi alam la non nelitum a-team ke lo. Special ticket. Special ticket lo, lapen kam alen aputhak lo. Lapen neli isi ke tahan do he. Mo apor ahut neli methang abar ke ward number 4 mati. Ward number 4 lo mo ke neli aso sate tame ward lo mati neli pati neli sa. Neli chang lo. Lapen alang neli methang ta kachiningri lo. Kelvin aphan abang ke board chairman pine ison dak alang aphan piponpo. Seta pine neli team aphan neli kereng aphan neli nangkok. Halabangso ke clear pon hosi neliphan ako. Akaprek a-case pen nangpake pine aphan nangkok. Nanglitum asong pen non, Dak Dongka, Kheroni, neli angton pachetang lo, maksud neli tu. Seta pini arni ta neliphan gari hum dak, chenam ho kota neliphan nangpilang. Scooty akrok dak chenam ho kota Tuliram Ronghang ke hai. Nangpilang. Neli bang gari akrok kan si bom. Lalo, lasi, hadak arat ato ber isi a-comments kelong abang ke neli methang mata arjuju. Jalopung along ta neli arju rat aphan. Nangtum ahok ahak BJP along ke-join nangpilang. Oh, hadak arat atum nangchethan lo. Nelitum ke tangka longpon lo kachokji. Athe BJP aphan longpon chokji. Lake clear lo. Lapen nangtum social media atum Karbi Anglong arat atum theklongpo. Ke-ong dun, adim ke maso ini ke tangte anbor, pangyar dun, anbor, pangyar dun. Ya. Lasi, pini BJP atum jong hele nelitum mass joining pilo sami hari. Ke-ong dun arat inglong aso arat ke BJP aphan jokji, lake clear alam thanda. Tulang, ini dah.